Ekero origereretie, nabo okorora Kenya ng'a amara achakire na amara ayio nabo aragwe gusii. Mwanchire amara ayio agwe gusii? Bono twa abanto twatebire, tari intwe twareta amatiang'i. Abanto bareta amatiang'i nabana bakorokwa Gen Z baria bagosa Ruto. Ruto nomonto omotindi sana naende omoenenu. Gen Z nero yamororobia mpaka agachia korigia Raila. Bono batebire ng'a amatiang'i, mware gwancha twensi tosukere totebe ng'a matiang'i tosa? Lakini bono endamwamu nero. Inche nominto naki ekora chikura chigokong'a. Igo ontegerere egento eke, endamwamu nero. Ekero matiang'i akwanirwe, naende abanto bande baimokire, naki ekio okonyorera ng'a inche ekero gwatenenire, naende kwanyora nonya omwana omomura omino nere otenenire. Mwanyora ebinto biakore ng'aki? Biasarekire. Naende abanto baimokire, bachire barigirie maraga, ng'a maraga naye inchwe aa. Maraga atetani koba echief justice, mwamomaete? Mware gwancha kare omorisia bw'ekanisa na basoga kare aa, tomosabere arandie enchiri Yeso yane togende gotimoka gaki. Ekero atire matiang'i agende gochia motwe. Okwo nakwo ogosaba gwaito nabagusii.